Laban kari ujan nya kebuah bas kitai ngai nyadi bejalai. Au nya alai kitai dibai Tan Sri Tun Raja bemalam semalam ba menua Sintang. Nyadi kala kari udah nadai ujan hari manah aram kitai pulai baru nemuai ngagai menua Seratuk. Emm. Serantau jalai ari menua Kalimantan nya lagi ngagai Seratuk panjai wai. Lama iya bejam jam jam ke nya. Tang taja pia enda ngawa. Baka selama Tan Sri Tun Raja kuchah-kuchah bejaku merindang sereta nusi au bensera ka kitai cherita-cherita ke udah dikirum ka bala-bala peminat tauka subscriber YouTube channel Panggau Libau TV. Aku enda tepeda tau minta ampun meh au agi orang ke nyaru diri ngena nama ini Andan. Au iya udah meri aku cherita tu bulan tiga taun tu tadi au laban kelalu mayuh whatsapp. Ba telefon Tan Sri Tun Raja tu sama ku jaku ribu iya whatsapp ke masuk. Iya ke sehari-sehari ni baru sebut. Nyadi nya men tadi nyu nadai dipeda, nadai dipeda puas ngerunsai-ngerunsai tepeda ke cherita ini andan bulan tiga taun tu tadi. Nya. Taja pia nang ngawa aku nusi ke cherita ke dikirum ke iya ngagai kitai. Menya pengudah menua kitai bebaik au. Dia deh bisi siku indai tuai ke benama Meriam. Indai tuai ke benama Meriam tu diau ba menua pelilih Balih Kapit. Iya dikangauka manang Meriam laban iya nemu berubat, nemu belian, nemu nyambut anak orang ke ada ba dunya kira ke nyadi bidan nya tadi tu ai. Manang Meriam tu berasal ari Batang Kari kelia lalu ada ke dunya ba Nanga Kapit maya nya. Pengudah nya, dibai apai indai iya pindah ngagai menua Bintangor. Au, lalu maya jeman ke betachah enggau Jipun suba tu ai, au sida mapai enggau indai iya pindah ari Bintangor nuju menua sida iya Janggai ba Nanga Mujong ke diatu. Au nyau ke dara metudah tuai enti wai belaki metudah tuai enggau siku lelaki Iban tunga Balih. Pengudah ke belaki dia ini kitai meriam tu suba au tau bemimpi. Bemimpi ke diwai betemu enggau sida apai abang ari orang Panggau Libau. Nya nemu kita apai abang ku aku tu ai. Au nemu kita ke orang ke benama Sang Gima. Nemu kita orang ke benama Senteba? Nemu kita orang ke benama Sentebai? Au nyu ngelimpang ka aku tu seraya kitai ke nyebut orang Panggau. Sekeda jerita sida ke tuai mega madah ke Gemuring Gading bemadi sereta betunggal enggau Sang Gima. Sapa Sang Gima tu? Sang Gima tu apai Laja. Iya mega betunggal enggau Senteba. Sapa Senteba? Senteba tu mega apai Pungga. Gemuring Gading mega betunggal enggau siku da agi ke benama Sentabai. Sapa Sentabai? Apai Sempurai. Kingat kita nya bala peningau, aku enda suah nyebut utai tu. Au. Kala kitai ke bekenang ke mansa nya menya tadi nyadi. Nya maku tu tadi ngenang ka mimit. Ribai nemu kita sapa ke benama Ribai. Nyadi Ribai tu ko dalam kenang Panggau Libau menyadi Gemuring Gading. Nyadi ribai tu pindah ke tasik besai laban ke pengambai ubat jedian. Mega enda puas ati ngagai Jemuring Gading lebuh bebagi kereta. Nya. Enggau pia mega asai ka aku tentu kita kala ninga nama tu. Apai Sabit Bekait. Nemu kita? Apai Sabit Bekait tu selalu didinga kitai. Iya nya ke batang bendar iya madi Jemuring Gading. Pindah ke langit mit naban ke rarit baku beketan. Pemindah iya mega bisi madah kediri nepos ati setegal Gemuring Gading enda betul bebagi kereta. Nya. Nya meh bala ke diau ba menua Panggau Libau suah kena pansa jerita ensera kitai. Au. Au lengka ka kitai nya tadi jauh meh kitai ngelimpang nya. Aku enti dibai kitai betusut betusi cherita orang ke diau ba menua Panggau Libau din. Aku munyi ku jaku kemaya hari diatu on aja aku tu. Ketusi ke tusut tu tusut nya sapa tu sapa nya. Tang kitai ngan nyadi ngelimpang ngai ke jauh lari lagi au. Kingat kita ke nama ke sebut ku nya tadi wai nyangka orang pila lusa bisi nanya kitai deh. Nemu kitai. Au pulai ngagai jerita kitai baru. Bemimpi ini kitai nya tadi betemu enggau sida apai abang ari menua Panggau Libau. Sida nya tadi ngasuh ini kitai meriam enda tau enda nyadi manang. Laban maya nya pengaruh manang niang aki iya nadai orang ngibun. Bisi mih bala madi ke bukai wai tang enda nelap baka iya. Enda manah ati bala madi ke bukai rengkal meh tadi ke diwai au. Nyadi iya tu tadi manah nelap mentas enggau orang tuai enggau orang bukai nya maya nya dipilih orang Panggau Libau. Enda tau enda nyadi manang lalu ngibun semua pengaruh. Tauka ubat niang aki ke nyadi manang laban aki iya nyadi manang mati aki iya nadai orang nampung iya dipilih orang baka nya ke cherita nya tadi wai ami kita nemu aku nerang ke iya lebih dalam agi te. Nyadi ba ditu aku ngenang mimit au purih manang jinggung ari batang kari kelia. Jinggung ngadaka aki Meriam lalu aki Meriam ke benama Gelayan. Haa nya inya tadi peturun manang da orang tu da wai. Laban sida ke beturun-peturun manang dipilih-pilih tu nang sigi ukai sengapa orang Panggau empu milih. Datai deba rebak tubuh aaa sida Meriam nya tadi. Ini kitai ke nama Meriam, iya ke baru dara, ngangkat kediri dara lalu jadi belaki, dia maya nya mega iya dipilih orang nyadi manang. Nya iya nya tadi, mesti enda tau enda enda. Au sema jaku mati ini kitai manang Meriam tu ila ganti enggau anak iya. Ke nya iya. Bala anak aki Gelayan suba nadai siku nyadi manang laban rengkal. Nya kebuah apai abang enggai ngambi sida nyadi manang kelia. Nyadi Meriam tu lebuh ke bemimpi dia iya dajar apai abang belama lama lama. Baka ni iya ngubat, baka ni iya nyuman, baka ni iya burut narit utai ke bansa utai semua ngama macham meh au enggau ke bukai. Baka ni mega gaya tu gaya nya. Setaun genap iya bemimpi baka nya. Mayuh penemu au ke penemu bemanang meh nya tadi ngejung ke iya nemu mayuh macham utai. Au da setaun iya bemimpi tiap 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 malam. Dajar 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 apai abang orang Panggau Libau nya tadi. Genap meh setaun dia mih iya tadi baru tau ngubat orang. Menya, menua ne Batang Rajang mayuh baya. Au menya nya wai ukai diatu suba. Au munyi ku memaluh puluh iya taun munyi ku memaluh. Baya nya penguan ngempu menua nya Bunsu Baya ke benama Bunsu Rintung. Ti puntul iku sereta ba belakang iya tumbuh pun kemunting. Raja baya menua Batang Rajang ti suah besatup enggau Bunsu Baya ari Pelagus. Nyadi Bunsu Baya ari Pelagus ke benama Bunsu Pulan. Ke nya ke nya tadi ke di wai. Kelai seduai besatup, ku orang nusi suba. Ti duai udah besatup betempuh belaban sigi begelenggang aja. Au ai menya tadi tanah menya tadi berenyang bedinga orang au. Kala mega ditusi bala madik kitai ke orang lama lama ba nanga balih kelia sebedau jeman menua badu charut tu ai. Ngenang jerita manang meriam tu tadi. Nyadi rumah panjai sida iya ba nanga gat kelia. Nyadi sekali Bisi sida serumah benama Inggai. Inggai tu sakit raya wai. Penyakit Inggai tu wai kena tunang bunsu telanjing. Pengudah iya ngasu bulih gelang ba jari tauka kumai kitai simpai ba jari tadi ba madang paku. Au dami iya mih tadi gelang nya rasuk agi ba jari iya datai di buku lengan. Nya mekena tudah tuai ari babas nyin nyentuk ke rumah. Nyangka nya enggau sida bala lelaki tinggal dia lebuh maya ngiga paku ngiga kemiding ku ati iya. Au datai di rumah ingai tu betanya sapa ngempu gelang tauka gelang simpai lengan nya tinggal ba tanah madang paku din ku iya. Aaa ambis semua orang ditanya ba rumah tu nadai siku. Tanya siku madah nadai tanya siku madah ukai au ba enti ukai empu sapa nya deh. Kenya ko orang nya tadi nyadi inggai tu enda peduli. Kita enggai bempu agi aku ga bempu iya uhh ku iya ga ti manah manah tu ku iya wai. Au nyau tama ke bilik. Ni ku iya meh makai meh nyadin tadi gali tinduk kini kai kitai nemu. Au ko jerita gelang tauka simpai nya tadi dempu iya ke deh wai. Kena belama lama nadai kala diperurut ke ari lengan ari jari iya. Ngujung ke sebulan iya udah ngena nya dia iya dipeda orang berupai amai berubah. Berupai berubah baka ni? Berubah baka tu iya tu tadi tuyu au ngejung ke nyu gila ketawa kediri engkakah kediri bejaku kediri belalai utai ke teluk teluk ni ke petang petang ka iya dia. Belanda kediri keri wai. Meda baka nya tadi sida sebilik pan undur undur kili ngambi manang. Tang manang tadi nadai ba dia ka dambi sida iya manang lelaki kumbai kite manang jaban. Au manang nya ku sida dili din udah dambi orang berubat ngagai mujung. Ka penda mupuk pulai kulu baru ga sida ai nya tadi. Au makin hari makin raya nyu betambit pintu enggai ke nya belanda pansut ari rumah. Laban ke igai tu suah amai nunjuk keluar rumah kin tanju kin tengah laman ke madah ke bisi orang ngepai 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 kitu di kitu di ku orang nya ditunjuk ke iya. Orang nya mai iya bejalai duai. Nyadi ko iya mesti meda orang. Nyadi ko bala bukai ko apai api indai tadi bala madi nadai meda orang ga nya ke kenangi ke orang. Enggai ke igai tu tepansut belanda ari rumah nitih ke babas ari ditemu agi tesat alu mati. Nya alai igai tu tadi kurung ba bilik ni ku iya meh numpu utai sebelah nyin ringat ka pansut asal mia tadi au enda pansut ari rumah nya seraya ke nganti orang begiga ke manang. Au nyau kelama lama deh igai tu sakit raya. Au kasih meh tudah tuai. Dia deh tudah ini kitai meriam tu ke baru kira ke munyi ke jaku meh nya tadi baru tamat. Baru tamat belajar ari orang Panggau Libau apai abang. Baru tamat tauka baru tau ngubat orang. Orang enda nemu ini kitai meriam nemu ngubat orang laban ke nadai kala meda berubat. Dia mini kitai meriam ngasur kediri madah ngagai apai enggau indai iya nguji aku ngubat iya. Enti ulih gerai enti enda ulih nadai ku enggau meh ngiga manah bukai. Tang nadai salah ga enti kita ka ngasuh aku nguji. Ngumbai pandai enda, ngumbai nemu endar enda tang nguji pia ku ini kitai meriam. Apai igai enggau indai igai tu nadai daya agi wai. Tak sebarang sapa sida serumah panjai nya bisi utai kena murus iya ngena batu pan nama semua ubat ja meh nya tadi. Au asuh orang meh tadi ini kitai meriam. Nama deh semua perengka ke dipinta ini meriam. Udah mega disediaka apai igai. Au. Oh malam nya ke diwai. Ini kitai manang meriam. Pan lalu berubat nyuman ke igai. Maya nya malam hari sida ina memunyi meda ini kitai meriam tu. Tepansut ari bilik diregah-regah keruai alu keruai alu pengalaman kin bebai ke ilang nyadi ilang nya udah sintak iya dulu ari dalam bilik nya tadi orang pan nadai munyi pia mega bela enggai ngelara tak ni ku iya meh enti meh nya tadi ke diwai kira meh ke bisi munyi ke orang tadi. Sebatang ruku insap meh nya tadi setengah jam pia ti kalih ngagai jam kitai kemaya hari diatu. Peda datai. Ini kitai meriam ari penai ke dek wai. Nya murang berati ke ilang nya ke dek wai. Ari ulu pemegai ilang nya nyentuk ke mata ilang penuh laban darah. Jari kaki baju iya machachir baka ke diumur orang ngena darah ke dek wai. Iya peluh tusur. Orang berati ke nya nadai engkeretik. Pemulai iya nya tadi reti nya iya baru pulai bebunuh enggau buyu nya belaban. Nama buyu telanjing mati meh laban iya. Igai baka ngelama tu berinsur belubah lubah lubah iya pan lalu gerai nadai utai ngawa iya agi laban gelang nya tadi mega udah tunu ini kitai meriam. Au pengepun ari nya dia ini kitai manang meriam lalu dikelala bala mayuh. Nemu berubat. Manang. Murih kaki gaga mai ati sida serumah wai laban. Laban sida nyu bisi manang kediri empu nibuh ngiga manang bukai deh baka nya nya tadi. Oh betaun taun metudah ini kitai meriam tu berubat kili berubat kulu ngubat orang ke sakit orang pedera renga tadi ke diwai. Nyadi, datai meh ba isi cherita kitai ti deka ditusi ke aku tu. Dinga kita. Tu isi cherita iya. Minta kita duduk jenuh. Au. Barang sapa ke bedau ngaga kupi. Au, ketu ke dulu. Au manuk kupi. Gaga kupi dulu engku udah engku ai. Au, nadai ga engku tu kupi tadi tang engku tu ai amat. Kena ku masah beterekung aku. Bisi dari siti. Lebuh hari ni kitai manang meriam tu. Ka nurun ku mai seduai laki iya. Baru ka beradu. Dia deh. Uchu tuai rumah madah ngagai iya. Madah ngagai ini kitai meriam bisi orang deka beguna ke iya. Deka ngiga iya. Deka mai iya berubat. Enda tau enda enda. Pia ku uchu tuai rumah. Nyadi uchu tuai rumah tu suruh madah. Meh sapa nya deh. Ku iya wai. Enda nemu ini. Orang nya lelaki. Sei tubuh iya. Ku iya madah datai ari menua Batang Rajang. Mai ini berubat agi menua Serakin. Lelaki nya bisi empat iku. Nyadi bisi siku indu. Nadai kala meda orang nya temuai menya ini. Jampat ke dini udah nganti sida beruai kami din. Pia ku uchu tu rumah. Pengudah madah ke nya tadi iya palu ngebu kediri pulai. Au meda nya baka nya tadi enda nyadi meh seduai laki aku mai. Ini kitai meriam pan lalu beradu. Nama ku utai ke dibai meh nya tadi wai lalu nengkira semua perengka. Nyadi laki iya nerus ke ku mai. Nadai ka pengawa aku di rumah ku laki iya ga wai. Udah nya tadi ini kitai manang meriam pan lalu mansang agi sida sebuat kin. Datai ba ruai tuai rumah dia meh bala sida iya ngarai betangguh tangguh lalu angkat lalu mai ini manang nurun kitai enda tau ngerindang diri enda tau lama laban nangi ke orang ke sakit ka dasuh kami perubat nuan ini manang. Pia ko laki siku wai. Nyadi laki siku ne tadi ke besai amai. Au iya kitai kitai mensia ke tu jarang meda orang besai laki baka nya tadi wai sida iya empat. Tinggi umbas iya. Au bidang tubuh iya tadi dada iya bidang nya bebigul sental isi sida iya nya tadi. Nyadi laki nya ketuai sida iya. Kira ketuai meh nya tadi ngambi sida iya kia. Indu dara meruan enda memunyi ke enggau sida iya nya bajik udu dep peda sida iya wai. Au laki ke bejaku nya tadi madah ke penama diri madah ke diri empu nya tadi iya nya Jimur. Enggai ke di legi bisi utai tanya ini manang nanya aku anang nanya bala sida ke bukai. Kangau ke aja nama aku tu Jimur. Pia orang laki wai madah agi nya. Nama ne sida perlu mupuk. Mupuk ba kayuh tau nepan perau. Sai perau orang menua. Oh dia murang sida semenua ke meda sida ke mupuk ari tengah laman tadi wai enggau ini ini manang meriam nya tak tekenyit kedi wai. Nama kebuah tekenyit? Kayuh sida iya sebuat laju runtu sengayuh sida iya kedi wai ukai baka ke kayuh kitai ngapa enda. Tak nuju asai iya kedi wai laju laju. Au sida serumah nyu ngapu magang meda utai baka nya sekali merening tumbuh nadai dipeda agi nyeh. Mena ai ja peda seria begelemang. Ooh kayuh sida iya tadi wai lalu datai ba Batang Rajang. Ari ulu Lubok Guchi bisi siti batu. Batu sai batu nya bejugu. Ba dia sida iya sebuat tu wai tenda bebah kedi wai telalu ngaram ke perau ke tepan sida iya nya tadi. Nya mini manang meriam nasib bendar ga perengka tekena berubat berap iya bererat ke dih wai ngagai ke tebeleka. Benung dini manang meriam tu deka nyemerai ngemansut kediri dia iya ngasai ka kaki iya tak debatak orang. Debatak orang nya tadi kaki iya deh ukai debatak ke atas tang meh debatak ke orang ke dalam ai kin nenda ke dih wai. Nya mini manang tadi wai nguasai ka luput. Au asai ke tarit antu ai sema ku jaku laban iya ke nyu tenggelam tadi ne. Dia kena memukai udah maya ngasai kaki da batak orang sida perlu rembus ba siti sungai. Au ini manang meda semua sida nya ayan magang. Nyadi betul bendar orang ke matak kaki nya tadi lalu megai jari ini manang iya nya ke benama Jimur. Jimbur tu ke di wai au sema ku jaku jari iya aja mesai pala ini manang dinga kita kerembai jari jimbur nya aja udah mesai pala ini manang nibuh sebut ke tubuh iya agi au ngasai ke diri dipegai jari ne tadi lantang mati ini manang laban iya nemu jimbur nya nyelamat ke iya. Dia meh sida sebuat ke di wai nepan perau siti. Betukar perau nya tadi neh. Bekayuh baru ga baka nya ga. Nadai utai enda ngelaju laju nya semua jaku. Buk ini manang laban kena tanchang ke wai. Ari basah nyentuk kerangkai bai pengelaju sida nya tadi. Ini manang tekenyit. Nama kebuah iya tekenyit laban iya meda rampa menua orang nya manah amai ba dia ke wai. Pengelama iya idup ba dunya, nadai iya kala meda pemanah rampa menua baka nya. Tang ina bejaku, semina iya bekenang dalam ati diri aja. Ngalit ke ati iya mega, iya meda rumah panjai orang nya ke dibai panjai. Nyu ngapu iya meda pemanah rampa menua ro dia, rumah panjai amai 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 amai. Au. Nyadi rampa menua orang nya penuh enggau bungai. Au. Siti kayu nadai meh dipeda tumbuh tak bungai magang magang magang. Mina batu bebukit nya ke mayuh dipeda iya tadi. Nyadi iya meda ke mua sepiak peda iya baka tasik tang ukai ga tasik mina besai aja sungai menua nya. Iya lalu meda mayuh nembiak main betundi begagai ba madang bungai. Au. Iya lalu dibai niki ke rumah panjai ke panjai ke peda nya tadi nya. Sida iya niki ari tengah rumah nya. Dia maya meda pemesai kayu tiang rumah beukir manah amai. Iya meda tinggi sadau orang nya ari geladak ruai. Manah menua orang tu pia ku ati bejaku dalam ati diri au manang meriam tadi. Mina iya alit ati. Iya tak nadai meda jelu tupi. Au. Mensia mayuh meh tepeda iya duduk berandau ba ruai dia tang ukui mayau nadai meda serati babi nadai meda. Bisi deh siku indu ti ingat kita indu ke enggau sida ngambi tadi. Indu nya perlu nelai iya. Ini manang. Anang duduk sengapa ruai deh legi enti sida iya ngasuh nuan duduk. Sida sigi baka nya pama meda temuai kena dikelala datai sigi ngelalu ku duduk. Nuan legi duduk enda duduk ba ruai kami aram ku mai kitai. Pia ku indu nya nelai iya. Indu nya perlu mayuh jari iya kedi wai manah agi indu nya. Nyadi tekala nya tadi iya nadai meda empat iku lelaki. Palik ke belakang nadai meda tang indu nya aja dipeda iya. Ai ga mayuh tai tanya nyangka nya bala laki tadi ngadu ke perau ku ati iya. Datai ba bilik indu nya iya pan lalu bai indu nya tama ba bilik lalu nuju ke dapur. Datai senentang peninduk tau kumbai kitai pangking. Dia rindu nya nyilak ka kain. Bisi siti kain chelum kena nutup mua penama pangking. Dia indu nya ngasuh iya ngabas apai iya ke sakit nya. Dinga kita apai indu nya ke sakit nya tadi tu ai. Bilik nya dipeda ini manang petang amai. Meda nya petang tadi dia indu nya tadi penalu nungkun api. Udah api tungkun, bisi utai nya dipeda tadi. Dia dini manang nya meda apai tuai siku. Sai tubuh apai tuai nya dipeda iya. Ka memasai jimbur tadi. Tak telentang gali tudah tuai. Nemu kita pala apai tuai nya sema jaku mesai sintung dara. Nyadi rekung nya tadi dipeda ini manang benung kembai. Bisi bekau telih ba tubuh iya. Nama agi deh. Ini manang palu nanya, Dini nuan pedis aya? ku iya. Nyadi orang tuai nya enda ulih bejaku mina iya nunjuk ke rekung iya ke balat amai kembai. Ini manang pan lalu ngama rekung iya sepi ke diwa angat oh kembai. Benemuh orang tuai nanda ke rekung iya pedis dia laban ke ini manang tadi. Ka meda nama tai ngemedis ke dalam rekung nya. Iya ngasuh orang tuai nya tadi merangap ke nyawa iya. Nama perangap ke iya nyawa nya tadi. Dalam nyawa petuai nya dia dia meda bisi siti sangkuh. Bisi siti mata ginti besai amai amai. Dulih ke inih manang mata sangkuh mata ginti tadi ari ke ari rekung petuai nya. Udah nya tadi baru ini manang macha jampi. Jampi penyelap nya tadi wai ngasuh gerai au ngena ubat iya ke debai iya tadi ke diberi orang panggau awak ke kembai tau surut penama semua. Oh udah nya tadi apai tuai nya baik agi ka. Nyu nadai kakai-kakai ngetat medis agi iya mega nyu ulih bejaku mimit-mimit. Gaga maya ti petuai nya wai. Au laban udah ulih angkat baka selama. Pengudah nya tadi indu dara sigi udah temu berapi laban iya ngira ini manang lapar. Sida pan lalu makai tai panu udah mansau memagang bini petuai tadi mega bisi mega berapi nembu ke utai ke panduk tadi. Dipeda ini manang sida iya makai belawa ikan semah, ikan labang enggau ke bukai mayuh. Mayuh lauk dia. Au. Beras ke dempa sida iya dia tadi naka iya bau rengut ke diwai. Sema ku jaku agi ulih disium kitai bau asi nyelekat ba jari enti udah dibasu ngena ai lebuh maya udah makai. Peda adi pemanah-manah beras orang menua ke diwai. Ini manang pan lalu muji apu ku iya. Manah mai bau beras endo. Iya ga lembut nyamai dikunyah. Nadai menua kami ban beras ngemanah kita tu. Iya ga bau rengut mali ali. Sema ku jaku ni bau belauk makai asi tu aja nyadi meh. Pia ku ini manang nyuam asi au ami belauk ke ikan semah. Au ninga nyepiak tadi nya baru indu dara nyaut. Nyadi aku ningat madah kita indu dara ke bajik gamal amai nya tadi anak petuai nya. Au nyadi jimbur ne tadi madi ke laki ke tuai besai amai peda kitai tadi nya duai. Indu dara nya au ke benama Tiong bajik orang menua. Au burak tubuh. Buk chelum panjai juru sepuk kadi wai. Iya menyaut tadi ini manang ku iya. Padi tu dikumbai kami padi rengut. Nadai menua kita Iban ini manang. Mina ba menua Panggau Libau. bisi ngembuan padi baka tu. Ke dikangau padi selang wangi ba menua Gelong. Asal padi tu tinggal tauka diau ba menua Gelong pengudah kitai Iban kelia bebagi benih enggau sida orang Panggau Libau sida ari Gelong. Bebagi mega benih enggau Bunsu Genali enggau Bunsu Remaung. Sida magi kitai mensia diberi aki Gemuring. Kitai mensia dikirahka sida iya ai padi berengut tu aja ba dulang. Nyadi isi padi nya dambi sida iya, ai nya dambi kitai. Nya meh kitai nadai berengut baka enggau sida iya. Nya meh kitai Iban bisi sesetengah orang ke bidik bisi bulih padi berengut laban ko jerita. Kena pansa ai ke dikirah orang Panggau nya tadi. Au tang enda ngemalat ngerengut orang Panggau. Pia mega Bunsu Baya, Bunsu Genali, Bunsu Remaung bebagi enggau bala iya mega magang. Genap iku tai tupi ba men genap iku tai idup ba dunya bisi ngembuan padi berengut tu magang. Mina kitai mensia aja ke nadai ngembuan tu. Laban sida enggai meri enda nemu mih nama kebuah tadi. Nya kebuah kitai enti maya ka bumai kitai bisi bepiring maya bumai ketegal deka meda padi murai manah alu bau rengut baka padi sida orang Panggau Libau din. Nya leka sampi kitai. Au pia ku indu ke benama Tiong tadi wai sambil sida makai meh berandau tadi. Au pulai ngagi jerita ini manang tu tadi wayang ngenung wai. Ah ku iya. Tak bedau kala umur aku tu makai padi ngenyamai tu ku iya. Ngenung iya meda penyamai asi nya wai. Au ko jerita bemalam ini kitai manang tu suba ba bilik sida aaa tiung nya wai. Nyadi malam iya meda utai sunyi. Tang nadai munyi utai nadai munyi orang ke ba luar din nadai munyi baka ke ti iban ke berandau nadai. Oh nyadi petuai nya ke ubat iya tadi madah iya enda ngasuh pansut keruai maya malam hari laban ba menua sida nya mayuh utai deka ngemedis maya malam hari ku petuai nya. Au tinduk maya malam nya naka penyenak pagi nya pengudah sida sebuat dani. Au dia tiung sigi udah tembu berapi. Mai semua sida iya makai. Udah makai mupuk meh iya. Danjung sida iya pulai baru. Sida tubuh lima, empat lelaki enggau tiung enggau nganjung. Au datai ari lubok pendai dia meh perau sida iya karam sida iya baru kedi wai. Au lebuh meh ka pansut dia meh kaki ini manang tarit jimbur baru ga. Datai rembus ba ai siti, ai sida iya ba amai ke ba jugo batu ari ulu lubok guchi ba batang balih dia sida ngayan kediri baru. Nyadi ba dia meruan bisi siti perau ke nganti sida iya. Ini manang nama munyi au sida iya majak bekayuh. Dia tiung nusi baru agi iya. Enggai ke dik alu enda nemu ini manang ambi aku madah ke dik. Nyadi apai aku ke dubat nuan nya tadi nya ke benama Bunsu Rintung alu iya benama Dara Kenyulung Dara Bengemung benama Dara Bunsu Nyanggai. Au. Nyadi nya nama amai aku. Enti nama kangau, nama lawa aku, nama dara, nama asi aku gaga ke indai ku tiung. Nya ke nya tadi. Tuchum tiung wai nyebut munyi nya tadi. Au ninga nya tadi ngenung meh tudah reti nama nya ini manang kitai. Laban iya iya baru nemu orang ke diperubatka nya tadi tekah iya raja baya menua Batang Balih agi kelia. Dia tiung lalu nusi apai iya bemunsuh enggau Bunsu Pulan ti bepenatai ari menua Pelagus. Mayuh meh kenang dara nyanggai enggau iya ngejung enda berasai datai ba pendai rumah panjai sida iya empu perau lalu nuntung betebing. Dia tiung mekat enti iya ka kin baru ngabang ila kangau ka aja nama iya. Di duduk ba pendai. Kaki dek rendam dek kai sebut dek nama aku ngasuh ku datai kami lima sigi datai ngambi nuan ngundang nuan. Laban pemanah nuan ke udah nyuman ngerai ke apai kami, kami sigi udah bambu ke nuan ibu kami. Pia ko Tiong ke dek wai. Nyadi aku madah ke pesan apai aku. Apai aku enda nemu deka meri di utai nama. Laban ko apai aku nelai aku pagi tadi sebedau kitai mupuk. Semua utai ka diberi apai aku nuan udah bisi magang-magang. Pengaruh tu bisi, ubat tu bisi, batu nya bisi. Tambah agi ngenuan bisa laban ngenuan sigi kah diberi orang panggau. Nya alai enda nemu nama ti ke beri tu meh gaya iya. Ti maya nuan deka nemuai ke menua kami, ka beguna ke kami nama bisi penusah suntuk ila, menua kita kachau regau, kami nulung, kami datai. Tu sigi dah janji sempekat kitai. Nya meh aku madah tadi, enti nuan beguna deka nemuai ke menua kami, rendam di kaki di ba ai, sekangau ke di nama aku. Kami datai ngambi nuan. Tau dambu nuan kanak magang kami tu ini manang. Pia ku Tiong wai bejaku madah agi ini manang megai jari iya. Aku jarang pansut ari menua kami laban aku ga anak indu ukai ga di enda nemu kitai tu siku aja anak indu tan ku orang ngambi kitai. Nama kebuah aku tu ulih pansut enggau ngambi nuan kitu kemari sehari tu ulih nganjung nuan. Laban bisi madik tuai aku ke benama Jimbur nya ke duduk belakang nya. Enti iya enggau aku baru apai ku ngelepaska aku. Tang enti orang bukai sigi enda. Laban Jimbur endang sigi orang nombor dua apai aku sigi nyaga menua kami ke dikarap orang kering. Nya iya tadi. Nyadi kebuah aku tu enggau. Nyangka nyenuan tu tadi enda ulih dipujuk enggai dibai bala sida jimbur. Kira ke aku mih mansang ngumbuk nuan ini manang. Tang nasib bendar ga nuan bangat enda belampung ati, enda bechiping ka dibai kami. Aku ngari kami sebilik terima kasih besai-besai ini manang. Tu meh chara aku malas iya ila. Ti deka beguna kami, kangau aja. Ti deka nemuai kami, nemuai aja. Pegila lusa nadai milih malam siang kami sigi datai. Pia ku Tiung nampung jaku iya baru. Nyadi pengudah nya tadi pulai mih ini manang gaga meh ati duai iya pan lalu beberap pangan diri bala sida jimbur pan lalu mulai kediri. Ko jerita. Manang ini Meriam kala berundang kala ngabang ngagai menua sida Bunsu Rintung. Agi bedau manang Meriam ti idup kelia tu aku ukai ukai diatu suba au. Nyadi bisi mega orang kala meda rambau nya suba. Ini manang bebaju manah laban maya nya au tiung bisi madah ngagai iya. Nyadi tiung tu ka kawin. Nyadi tiung tu ka jadi melaki bini ba menua sida din au nyadi sehari nya enda tau da ngangau kini meriam datai. Au meda tiung tu ke jadi enggau orang bujang lelaki ke kering amai. Baka kering enggau jimbur tadi. Orang bujang enda nemu dini meh nya tadi tang sama menua sida iya. Maya sebedau sehari sebedau tiung tu ke jadi melaki bini melah pinang dia dini manang duduk ba jematan. Kaki rendam ke iya dia penelu ngangau ke tiung. Dia orang meda pansut siku anak baya bechurak mirah mansau. Nyadi ini manang tu tadi ku orang meda wai lalu nerjun nyelam kediri nitih ke anak baya nya tadi lalu nadai ayan-ayan agi. Au. Oh tembu pengawa tiung ke jadi melaki bini dia orang meda ini manang. Bedarat pansut ari ai lalu niki ke atas pulai ke rumah baka nadai ke nama-nama ti nyadi meh nya tadi. Nyu sakit tuai meh tudah laki tadi wai mati dia. Ini manang pan. Suah mega berubat kiba, berubat kanan, berubat kiba tadi wai. Suah mega dambi sida tiung berubat ke dalam ai kin. Au laban orang nya beguna ke iya ga dai din, beguna ke iya mega ba menua kitai ditu. Pengujung cherita kitai mati deh manang meriam tu tadi diambi petara pulai. Dia deh semua bala baya au baka bekebung ba menua balih nyentuk siku nadai agi meda baya ba menua Batang Balih maya nya. Pengudah nya menua Batang Balih nadai agi dipeda baya pengudah niang Manang Meriam lesi pergi naban kari kumbai kitai mati. Nyadi ambis meh cherita kitai wai enda berasai bas kitai nuntung ba Seratok. Haa kitai ba malam ba Seratok ni nemu bisi bala lagi nemuai kin nemuai kitu kitai lagi au lagi meh. Nyangka nya bisi bala siku dua betemu kitai au bala peninga semua enda berasai cherita ini manah meriam kitai ambis. Nah nyadi terima kasih bala peninga udah mending udah ninga ke cherita ari Tan Sri Tun Raja kuchah kuchah bejaku sepemanjai rantau jalai kitai. Pegila ku nusi kitai cherita baru au anang irau. Ok. Nyadi lengka ku nengka tu dulu cherita kitai kenang kitai nyaja raku nya bejarai Pangu Libau. Tan Sri Tuan Raja Bujang Pegari siga sema selalu always support this channel. Bye bye. Terima kasih semua.